Jahe adalah ramuan alami yang telah terbukti memiliki sifat antiinflamasi, antimikroba, dan ekspektoran yang dapat membantu mengatasi batuk, Halo semuanya, selamat datang kembali di Dr. Ferry TV, channel kesehatan yang penuh dengan fakta-fakta menarik. Batuk adalah respon alami tubuh terhadap iritasi tenggorokan atau saluran pernafasan yang disebabkan oleh berbagai macam faktor, seperti infeksi virus, alergi, atau bisa juga disebabkan oleh polusi udara, teman-teman. Salah satu obat alami yang telah digunakan secara tradisional untuk meredakan batuk adalah jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi, antimikroba, dan ekspektoran yang dapat membantu meredakan gejala batuk. Pada kesempatan kali ini, saya mengajak teman-teman untuk melihat cara kerja jahe dalam mengatasi batuk berdasarkan hasil penelitian ilmiah. Sifat antiinflamasi jahe. Jahe mengandung senyawa-senyawa bioaktif seperti gingerol yang memiliki sifat antiinflamasi. Penelitian telah menunjukkan bahwa gingerol dapat membantu mengurangi peradangan dalam saluran pernafasan sehingga dapat meredakan iritasi yang memicu batuk. Sebuah studi yang diterbitkan dalam Journal of Ethnofarmakologi pada tahun 2013 menemukan bahwa ekstrak jahe dapat mengurangi peradangan pada paru-paru tikus yang mengalami bronkitis. Efek antimikroba jahe. Jahe juga memiliki sifat antimikroba yang dapat membantu melawan infeksi saluran pernafasan yang dapat menyebabkan batuk. Beberapa penelitian laboratorium menunjukkan bahwa jahe dapat menghambat pertumbuhan beberapa jenis bakteri dan virus yang umumnya terkait dengan infeksi pernafasan. Ini berarti konsumsi jahe dapat membantu tubuh melawan agen penyebab batuk. Sifat ekspektoran jahe. Ekspektoran adalah zat yang membantu mengencerkan lendir dalam saluran pernafasan, memfasilitasi pengeluarannya, dan mengurangi batuk. Jahe telah lama digunakan sebagai ekspektoran alami. Studi ilmiah mendukung klaim ini. Sebuah penelitian yang terbitkan dalam The American Journal of Respiratory Cell and Molecular Biology pada tahun 2011 menemukan bahwa ekstrak jahe dapat merangsang pengeluaran lendir dalam saluran pernafasan manusia, membantu mengurangi keparahan batuk. Cara menggunakan jahe untuk mengatasi batuk. Ada beberapa cara untuk menggunakan jahe dalam pengobatan batuk. Yang pertama, teman-teman dapat membuat teh jahe. Rebus potongan jahe segar, lalu rebus dalam air panas. Minum teh jahe ini. Teman-teman dapat menambahkan madu atau lemon untuk meningkatkan rasa dan efektivitasnya. Lalu jahe kering. Teman-teman juga dapat mengunyah jahe kering atau menggunakan bubuk jahe dalam makanan atau minuman teman-teman semua. Atau bisa juga jahe dalam suplemen. Jahe juga tersedia dalam bentuk suplemen seperti kapsul atau ekstrak cair. Namun, penting untuk diingat bahwa jahe mungkin tidak cocok untuk semua orang, terutama bagi mereka yang memiliki kondisi medis tertentu atau sedang mengkonsumsi obat-obatan tertentu. Sebaiknya konsultasikan dengan dokter sebelum menggunakan jahe sebagai pengobatan batuk, terutama jika memang teman-teman memiliki masalah kesehatan yang serius. Jahe adalah ramuan alami yang telah terbukti memiliki sifat antiinflamasi, antimikroba, dan ekspektoran yang dapat membantu mengatasi batuk. Namun, penggunaan jahe harus bijaksana dan dengan memperhatikan kondisi kesehatan pribadi sebelum memulai pengobatan jahe. Konsultasikan dengan profesional kesehatan teman-teman semua. Demikian informasi sederhana mengenai bagaimana jahe dapat mengatasi batuk pada teman-teman semua. Saya berharap informasi ini dapat memberikan manfaat buat teman-teman semua.
Dukung terus channel ini Dr. Ferry TV agar channel ini bisa cepat berkembang, channel ini bisa tetap terus memberikan edukasi yang baik, memberikan informasi yang baik buat teman-teman semua, terutama dalam bidang kesehatan dan kedokteran. Jangan lupa juga setelah menonton video ini berikan tanda like, subscribe, bunyikan lonceng notifikasinya, dan share sebanyak-banyaknya. Jumpa lagi di video-video berikutnya bersama saya, Dr. Ferry Juliawan. Tetap semangat, salam sehat.